السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Akhwan fillah, bapa ibu rahimahumullah. Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi hari yang cerah Allah kembali memberikan kepada kita kesehatan dan keimanan yang kita wujudkan dengan salat subuh berjamaah salat yang paling berat bagi orang-orang munafik sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan seandainya mereka mengetahui ya law ya'lamuna ma fihi ma la ataw walau habwa seandainya orang munafik tahu betapa besarnya pahala salat subuh berjamaah Niscaya mereka akan datang walaupun merangkak. Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur pada Allah yang telah memberikan taufik kepada kita hingga kita dapat mendatangi masjid untuk melaksanakan salat subuh. Melanjutkan pelajaran kita Ba'dal ba Maghrib tadi malam pada bab berbakti kepada orang tua. Sebagaimana saya sampaikan tadi malam, kata berbakti pada orang tua seringkali hanya menjadi cerita, nyanyian dan menghiasi puisi-puisi dalam kehidupan sehari-hari kita. Namun, praktek dari keinginan memuliakan orang tua menjadi sedikit dan sering terhalang oleh keinginan pribadi kita dihormati oleh orang lain. Bahkan seringkali ego, keakuan, ananiah yang ada pada diri kita membuat diri kita berat untuk merendah di hadapan orang tua karena satu hal-hal kecil yang tidak bersesuaian dengan keinginan kita, tidak serasi dengan kebiasaan kita. Lalu kita berani menghardik atau memperlihatkan wajah cemberut dan ucapan-ucapan yang menyakitkan hati orang tua. Pada saat seperti itu ingatlah kita bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat menekankan penghormatan dan pemuliaan orang tua walaupun kafir walaupun musyrik yang sudah pasti dia bertentangan dengan Allah apalagi hanya sekedar bertentangan dengan kebiasaan kita atau pelanggaran-pelanggaran hukum syariat yang sifatnya jauh di bawah kesyirikan dan kekufuran tentu kita lebih ditekankan untuk tetap memuliakan orang tua untuk tetap mendahulukan orang tua bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tegas mengatakan anta wa maluka li abik sudah tiga kali saya sampaikan engkau dan hartamu milik bapakmu engkau dan hartamu milik bapakmu ini menunjukkan betapa besar haknya orang tua Abdullah bin Umar memiliki seorang istri yang amat beliau cintai Entah apa yang berbeda antara istrinya dengan mertuanya Umar bin Khattab radhiyallahu taala. Kemudian Umar mengatakan, "Ya bunai taliqha." Wahai anakku, ceraikan istrimu. Fa'aba. Kata Ibnu Umar, "Fa'abitu. Aku tidak mau menceraikan istriku tidak mentaati perintah Umar bin Khattab bapaknya." Fa'ata Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu Umar mendatangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan menceritakan anaknya mengabaikan keinginan dia untuk menceraikan istrinya. Rasulullah memanggil Umar Abdullah bin Umar Rasulullah mengatakan 'Talikha', ceraikan. Subhanallah, istri yang dicintai diceraikan untuk menghormati bapaknya. Namun di sini kita lihat. Ada hadis lain yang menunjukkan bahawa ini hadis menunjukkan kehormatan orang tua melebihi yang lain. Sehingga kalau anak mematuhi perintah orang tua untuk mencerikan istrinya, dia mendapatkan kemuliaan yang besar. Tetapi kalau tidak melakukannya, tidak termasuk durhaka. Tidak termasuk durhaka pada orang tua karena istri amanah yang harus di dipegang kalau memang tidak memiliki kesalahan tapi kalau kesalahan istri itu kepada mertuanya sehingga menjadikan orang tua sakit hati atau marah tidak menunggu perintah orang tua anak akan segera menghantar istrinya kepada orang tuanya saya wajib menghormati menjaga hati dan perasaan orang tuaku Aku dilarang mengucapkan uff oleh Allah Swt. Hanya mengucapkan ah aku dilarang. Bagaimana mungkin engkau istriku yang harus taat kepada aku menyakitkan hati orang tuaku? Aku tidak ingin mendapatkan azab Allah melalui istriku dan memperpendek dosa istri atau menghentikan dosa istri. Berat berat. Tapi lebih baik kita menanggung berat di dunia daripada harus menanggung berat di di akhirat. Tetapi disitulah indahnya ajaran Islam. Sebelum itu semua dilakukan, maka fungsi suami sebagai pemimpin menasihati. Nasihati sebagaimana Allah ajarkan, nasihati, nasihati, nasihati. Tidak mau juga berikan hukuman, hukuman yang membuat dia sadar bahawa perbuatannya itu adalah kesalahan. Baru kemudian sampai tingkat yang terakhir hantarkan pulang Kalau dia durhaka kepada orang tua Kalau hanya hal-hal yang mudah atau sedikit Maka kita harus sering memberi maaf kepada istri Kemudian Ayat yang terakhir yang belum kita baca tadi malam Surah Al-Ahqaf ayat 15 Ini akan menjadi Penjelas dari sekian banyak hadis Rasulullah yang mungkin pernah kita dengar namun sering kita lalaikan keterkaitannya dengan ayat ini Allah Subhanahu ta wa taala berfirman auzubillahi minasyaitonir rajim wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana kami wasiatkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tua. Hamalathu ummu kurha, wawatuh kurha. Allah menyebutkan alasan utama agar manusia sadar bahawa memang berbuat baik kepada manusia kepada ibu seharusnya bukan sesuatu yang diperintah, tetapi sesuatu yang bersifat niscaya. Apa sebabnya ibunya meng mengandung dirinya dalam keadaan kurha. Kurha ini sesuatu yang tidak disuka karena berat, karena lelah, karena menghabiskan seluruh energi dan waktu. Pada saat mengandung wa wada'at hukurha dan keadaan yang sama ketika melahirkan. Subhanallah, Ibu. Ya. Ini saja sudah cukup bagi kita untuk hormat kalau sudah meninggal mendahulukan doa kita untuk kepada Allah untuknya daripada diri kita wali-wali waliwalidayya sebelum kita mohonkan barang lain kita bilang ya Allah ampuni aku kenapa kita mengatakan ampuni aku dulu baru orang tua supaya doa kita dikabulkan oleh Allah setelah kita diampuni dosa kita bersih dulu supaya doa kita dikabulkan untuk orang tua Rabbik fili wali wali daya. Kemudian Allah lanjutkan wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahra. Masa mengandung sampai masa memberi ASI kata Allah adalah 30 bulan. 30 bulan. Kalau ditegaskan masa menyusu dua tahun yang sempurna berarti 24 bulan berarti minimal memang benar menurut ilmu kedokteran masa kehamilan paling sedikit 6 bulan ada yang kemudian lahir 6 bulan itu sudah kuat dan bagus yang kadang mungkin di inkubator dulu sebelum keluar atau kalau dibalik Kalau masa kehamilan umumnya 9 bulan, maka masa paling sedikit penyusuan adalah 21 21 bulan. Yang sekarang namanya ASI eksklusif. Yang harus diberikan setahun kemudian penambahan setahun. Tapi Allah istilahkan eksklusif itu yang sempurna adalah 2 tahun. Kemudian hatta idza balagha ashdahu wa balagha 40 سنه hingga tatkala sudah sampai dewasa. Kemudian sampai usia 40 tahun anak yang tadi dilahirkan, anak yang tadi sudah dewasa, qala dia berkata, "Rabbi auzi'ni." Perhatikan Bagaimana Allah menjelaskan kepada kita Lelahnya ibu Capainya ibu Mengandung dan melahirkan Sampai anak dewasa Biar 40 tahun pun anak Tetap ibu menjadikan dia sebagai anak Tapi sang anak seringkali Mengabaikan perhatian ibu Sampai kapanpun ibu tetap memandang kita sebagai anak Tapi sayang, sikap arogan anak, gaya, dan jabatannya sehingga sering kali ibu sungkan malu untuk mengucapkan kalimat-kalimat terlalu membela istri di depan ibu, sehingga sering kali ibu merasa takut di depan anak. Ini haram, wallahi haram, demi Allah ini haram. Jangan pernah seorang suami. merendahkan ibunya di depan istrinya. Harusnya istri yang sungkan malu kepada ibu mertuanya walaupun dia orang desa tak berpendidikan tapi status ibu melebihi seluruh jabatan yang ada dan gelar di dunia. Kalau dulu pernah terjadi banyak-banyaklah sujud mohon ampun kepada kepada Allah. Tidak boleh. Harus ibu dengan tetap lantang mengucapkan kalimat apa yang dia inginkan sebagaimana lantang dia ucapkan dulu pada saat kita kecil memalukan kalau ada seorang anak justru memasang gaya dan wibawa di depan ibunya walaupun dia presiden di depan ibu tetap dia anak bicara pulang kerja capek dan sebagainya ibunya duduk Datang ke dekatnya Ucapkan salam Cium tangannya Dan duduk dekatnya Apa kabar ibu? Ini tidak Sambil lewat pengucapkan Hei ibu Di mana akhlak? Anaknya lari Anaknya disambut dulu Dipeluk cium anaknya Diangkat digendong Ibunya dia Begitulah aku lakukan untukmu dahulu nak Sekarang Kamu tidak memperdulikan aku Terlalu remeh sebab salah seorang sahabat waktu nazak itu susah menyebut la ilaha illallah. Remeh dan tidak sama sekali bertujuan menyakiti ibu. Ibunya bersebelahan rumahnya dengan istrinya. Setiap dia pulang dia mampir ke ibunya dulu baru ke istrinya. Pada suatu saat karena tergopoh-gopoh gembira ingin mengembirakan istrinya. Dia membawa sesuatu yang dilihat oleh ibunya Lalu ibunya gembira melihat anakku akan mampir ke rumah. Ternyata sang anak langsung ke rumah istrinya. Dan itu melukai hati ibunya. Oh, istrimu kau lebih dahulukan daripada aku. Hanya itu, tidak ada niat menyakiti hati ibu. Namun ibunya sakit hati tersisihkan di nomor oleh anaknya. Sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipanggil oleh sahabat ketika sang sahabat ini susah mengucapkan la ilaha illallah pada akhir hidupnya. Kata Rasulullah, apakah dia punya ibu? Punya. Tolong mintakan ampun kepada ibunya. Ibunya tidak anak menyakiti hatiku kata ibunya. Akhirnya dengan metode yang amat menyentuh Rasulullah katakan, sampaikan ke ibunya wahai bunda, kalau engkau tidak mau memaafkan anakmu, kami akan bakar anak ini supaya dia tidak dibakar di akhirat. Oh, sesakit apapun hati seorang ibu melihat anaknya yang demikian rupa dia katakan tidak ya Rasulullah aku ampuni anakku begitu dia berkata meluncur kalimat la ilaha illallah terus meninggal bagaimana yang sengaja bagaimana yang meremehkan ibu malu ibunya dibawa ke bandara karena ibunya tolah toleh melihat bandara tidak bisa naik eskalator Terus Ibu tidak usah ikut Ngisini-ngisini La ngisini. hawla wa la Gendong ibunya kalau tidak bisa naik eskalator Ah ibu naik, tak gendong di belakang Pupuk bisa digendong Kenapa tidak kuat gendong ibu Berapa kilo pupuk Ya 50 Ah ibunya 45 Gendong dituntut nanti. Kenapa bisa pupuk mandau bisa digendong? Dua kadang sampai gayanya. Ibunya, aku digendong. Bah, mama ini gendong. Seorang laki-laki tawaf menggendong ibunya. Tawaf, gendong. Datang ke Rasulullah. Apakah ini sudah cukup membalas kebaikan ibuku padaku langsung muncul sebuah hadis yang terkenal diriwayatkan dari Abu Hurairah diriwayatkan Imam Muslim Rasulullah bersabda la yajzi ولد walidan illa an yajidahu mamlukan فيشتريه fayu'tiqah tidak akan pernah selamanya anak membalas kebaikan bapaknya Kecuali dia temui bapaknya sebagai budak Lalu dia beli Lalu dia merdekakan Baru sesuai Berarti tidak akan pernah Apalagi cuma gendong tujuh kali putaran Berapa lama? Sembilan bulan kita digendong Ini baru satu putaran sudah merasa Sudah membalas ibunya Baik Pak Kemudian apa kata sang anak Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal an an'amta 'alayya wa 'ala walidayya Ya Allah bantu aku agar bisa mensyukuri nikmatmu yang kau berikan padaku dan kepada kedua orang tuaku Apa maksudnya kepada orang tuaku nikmat yang kau berikan hari ini kepadaku dan nikmat yang aku peroleh karena nikmat yang engkau berikan pada orang tuaku dulu Karena orang tua diberi nikmat, kita pun termasuk include di dalamnya. Terima kasih ya Allah. Kalau kurang syukurku, bantu aku agar bisa bersyukur lebih baik ya Allah. Wa an a'mala salihan tardah dan beri aku kemampuan agar aku bisa beramal yang Engkau ridai. Yang Engkau ridai, Bapak tahu apa yang diridai Allah? Ridalllah keridhoan walidain wa sakhtuhu fi sakhtihihima rida Allah itu ada terletak pada keridhoan orang tua bapak tahu artinya ridho. Ridho itu senang suka ya Allah beri taufik kepadaku agar bisa beramal saleh yang kau ridhai amal saleh yang luar biasa yang dicintai Allah apa orang tua عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بليه يبركات سألت النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود بركاته أكبر برتانيا كبدا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما أي الأعمال أحب إلى الله وحي رسول الله Apa amal yang Allah yang paling Allah cintai? Yang paling dicintai Allah. Tadi kita berdoa di Al-Ahqaf 15, kita minta agar bisa beramal saleh yang Allah cintai, yang Allah ridai. Abdullah bin Mas'ud bertanya, "Ya Rasulullah, apa amal yang dicintai Allah itu?" Qala, "As-salatu 'ala waqtiha." Salat pada waktunya itu sangat disukai Allah. Kapan waktu salat untuk laki-laki? Ketika azan dan datang ke masjid, komat, salat berjamaah itu sudah yang paling Allah suka. Sehingga kalau orang tahu apa yang ada di dalamnya, dia akan datang walaupun merang, merangka. Alhamdulillah. Yang kedua, kata Abdullah bin Mas'ud, ثُمَّ أَيْ Kemudian apa lagi ya Rasulullah? Birrul walidain. Setelah solat pada waktunya apa? Berbakti kepada kedua orang tua. Subhanallah. Baru kemudian summa ai. Kemudian apa ya Rasulullah? Qala al jihadu fi sabilillah. Berjihad di jalan Allah. Orang yang berjihad di jalan Allah harus memenuhi dua hal di atas. Mujahid itu, pejuang itu harus orang yang tidak lagi bermasalah solatnya dan orang yang amat sangat berbakti kepada kedua orang tua. Kalau langsung jihad, solat kacau, durhaka pada orang tua, tidak akan mungkin dapat pertolongan Allah. Karena pertolongan Allah pada orang yang berjihad membela agamanya adalah harus takwa Bala in tatqu wa yatuukum min fawrihim hadha yumdidkum, rabbukum bi khamsati alaf min almalaiikati musawmim in tatqullahu. Saratnya orang yang berjuang mendapat bantuan Allah 5000 malaikat adalah bertakwa dulu kepada Allah. Apa takwa yang paling Allah suka? Salat pada waktunya, berbakti kepada kedua orang tua. Jadi setiap orang yang mau jihad zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang Rasulullah terbimbing wahyu selalu Rasulullah tanyakan, apakah kedua orang tuamu masih hidup? Apakah salah satu orang tuamu hidup? Ada seorang laki-laki Abu Hurairah bercerita, jaara julun ilan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk juga Abdullah bin Amr bin As juga meriwayatkan hal sama Aqbala rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam datang seorang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ubayyuka ala al wal jihad ya Rasulullah saya Beat di hadapanmu untuk turut hijrah dan turut berjihad fisabilillah apa kata Rasulullah apakah kamu punya orang salah satu orang tuamu masih hidup apakah salah satu di antara orang kedua mu masih hidup apa jawabannya Kala na'am bal Ya betul ya Rasulullah Ada yang masih hidup Bahkan ya betul ya Rasulullah Bahkan keduanya masih hidup Apa jawab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Fafihima fajahid Kalau begitu jihadlah Mengurus keduanya Subhanallah Di lain riwayat Dikatakan Istadhanahul jihad Dia minta izin kepada Rasulullah untuk jihad Kemudian Rasulullah berkata, apa kau punya orang tua? Ya, fafihi ma fajahid. Maka jihadlah kamu mengurus kedua orang tuamu. Tapi ingat, masalah ini adalah masalah yang menjadi izin pemimpin. Pemimpin perang, pemimpin kita mengizinkan dia ya sudah urus ibumu. Bukan kemudian kalau ada perintah perang, lalu kita tidak ikut karena mengurus. Laporkan dulu keinginan untuk turut berjihad, nanti pemimpin yang paham agama, pemimpin yang mengerti untuk menyuruh kita mengurus orang tua. Subhanallah. Semua ulama yang mensyarah hadis ini mengatakan fa hadhihi tadullu ala martabatil bir muqaddamun ala martabatil jihad. Inilah dalil menunjukkan bahawa tingkat berbakti sama orang tua diutamakan, dikedepankan, didahulukan oleh Rasulullah daripada berjihad. Artinya tidak akan mungkin ada hasil jihad. Tidak akan ada hasil orang membela dan berperang dalam agama Allah kalau dirinya tidak melaksanakan perintah Allah dan tidak berbakti pada orang orang tua. Tidak ada. Bayangkan besarnya luar biasa. Kemudian hadis lain yang menunjukkan luar biasa tingkatan seorang ibu atau ibu kita yang amat sangat luar biasa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bersabda Jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja rajul lin nabi sallallahu wasallam seorang laki, laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ya Rasulullah man ahaqqun nas bi husni sahabati di lain hadis suhbati ada berapa riwayat? Satu sahabati, satu sahabati. Ya Rasulullah, siapa manusia yang paling berhak mendapat perbuatan baikku, perbuatan terbaikku? Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ini sangat populer hadis, saking populernya tidak diamalkan. Apa kata Rasulullah? Ummuk ibumu, dia yang paling berhak mendapatkan kebaikanmu. Semua kala Kala thumma man Orang ini bertanya lagi setelah ibu siapa Ibumu, ibumu tiga kali Baru kemudian terakhir Kata Rasulullah thumma abuk Kemudian bapakmu Jadi ibu tiga kali Kenapa tiga kali Syekh Muhammad bin Saleh al-Usaymin Rahimahullah mensyarah hadisnya Mengatakan karena Banyaknya Lelah banyaknya peristiwa yang melelahkan menguras tenaga perhatian ibu secara fisik dan secara sihis kejiwaan bapak lelah maka banyak sekali hadis yang mengharuskan kita taat pada bapak maka ketika bicarakan ibu kalikan tiga keharusan taat pada ibu oleh karena itu subhanallah bapa ibu yang masih memiliki ibu, istri yang masih memiliki mertua. Jadilah istri yang amat sangat mendahulukan ketaatan suami kepada ibunya, jangan jadi penghalang. Istri yang menjadi penghalang suaminya untuk berbakti kepada orang tuanya tidak akan mencium bau surga, jangankan masuk, mencium tidak. Tapi surga rindu pada seorang wanita yang luar biasa berbakti pada suami yang menjadikan suami berbakti kepada ibu bapaknya. Ibumu, ibumu, ibumu baru bapakmu. Dan ini amat sangat luar biasa menempatkan keagungan seorang ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibunya meninggal pada saat beliau masih kecil. Sehingga beliau tidak merasakan langsung lamanya sang ibu memberikan kasih sayang. Tapi kemudian beliau diasuh oleh ibunda Halimah. Ibu susu beliau. Suatu saat tiba-tiba ada seorang datang mengatakan, "Ya Rasulullah, ada seorang ibu hendak bertemu dengan Anda." Dia tidak mengatakan aku siapa Aku mau bertemu Rasulullah. Betul Rasulullah keluar. Subhanallah. Beliau kegirangan. Ini sudah. Sudah dari Rasul ini. Berarti sudah lebih 40 tahun. Seperti usia-usia kita lah. Oh, kita sudah 50-an ustadz, Ayah Maksudnya maksudnya dekat-dekat lah. Ya. Usia di atas 40 tahun, sudah dewasa kan? Sudah sering jaim, kata anak-anak sekarang. Sering menjaga image, bicara diatur, berdiri, makan apa semua diatur depan ibunya. Kalau ibunya bersuara sedikit makan, Bu, mulutnya suaranya Bu, yang sopan. Tutup aja ini anak ini. Biarkan ibu mau mucap apa kalau dia enak makan, bersuara, biarkan. Tidak ada melawan syariat sama sekali. Tidak boleh bersuara sedikit makan. Itu kan bukan aturan Islam. Aturannya orang kafir. Kenapa pakai aturan kafir untuk memaksa ibu? Kalau memang nikmatnya berkecap, biarkan berkecap. Kemudian, Rasulullah Biasa kadang-kadang pakai yang namanya imamah. Jadi imamah itu untuk kepala. Ada rida sorban yang disampingkan di kiri kanan itu namanya ridak. Kalau dikerudungkan namanya khimar. Rasulullah melepas ridaknya. Selendang itu digelar. Mari bunda duduk di sini. Sub ibu susu. Bukan ibu kandung. kambu? Pak. Subhanallah. Gembira seperti anak-anak bertemu bunda. Masyaallah. Aku Rasulullah. Uh, ibu silahkan dulu. Ada apa? Bisa saya bantu? Mau uang? Jangan malu dilihat anak Ibu. Kita gembira Ibu datang, Bapak datang kita. Ai hey, Pak. Tergopoh kita menyambutnya. Sampai anak kita melihat oh begitu rupanya Bapak kalau ketemu bapaknya. Anak akan begitu. Anaknya dipanggil, Bukain ah, pintu, nenekmu datang. Anaknya disuruh pergi. Lah sampai kan anaknya, Pak, kurang ajar. Tidak tahu dia juga sedang kurang ajar. Rasulullah menyambut. Bahkan dalam peperangan ketika istirahat, tiba-tiba dari kejauhan ada seorang wanita permisi mau bertemu Rasulullah. Dia mau sampaikan namanya, Kemudian Rasulullah disampaikan ya Rasulullah ada seorang wanita ingin menemui anda namanya ini. Oh itu saudariku, anak ibu susunya. Jadi saudara sefer susuan. Langsung datang Rasulullah Subhanallah. Mungkin kita kita bilang begini sekarang. Ih eh, presiden kok seperti orang kebanyakan. Ya memang presiden orang kebanyakan sama. Kalau bertemu ibunya, saudaranya bukan di waktu sedang tapi begitulah kita jangan terpaku kepada hal-hal yang dibiasakan oleh orang kafir. Kenapa Rasulullah sedang khutbah formal atau tidak? Formal orang sekarang pidato kenegaraan istilah sekarang tu khutbah. Lewat Hasan dan Hussein, Lewat Hasan cucunya itu turun beliau dari mimbar, langsung memeluk cucunya dan diciumnya, baru balik lagi ke mimbar satu. Waktu solat, Beliau sedang sujud Hasan Hussein naik di punggungnya Lama tidak bangkit-bangkit Sampai ada sahabat yang berani Angkat sedikit kenapa Rasulullah Oh ada cucunya Ada lain sahabat bertanya Ya Rasulullah Dungaren Apa Dungaren? Tumben Sujudnya Di waktu siang kok lama Ha, Anak-anakku bermain, aku tidak ingin menghentikan mereka sebelum mereka mau berhenti satu formal pidato, yang satu formal ibadah. Itu kepada anaknya. Dapat anda bayangkan bagaimana Rasulullah kepada ibunya. Hikmahnya luar biasa. Ibu bapaknya meninggal sebelum Rasulullah dewasa. Luar biasa. Kita akan tonton bagaimana demonstrasi ke taatan seorang anak. Ibunda Aisyah saja sampai cemburu berat melihat Rasulullah keluar malam-malam ke mana ternyata beliau pergi ke kuburan. Berdiri dekat kuburan ibunya. Ada kan kuburan. Balik lagi Ibunda Aisyah lari, oh dikira ke mana. wanita biasa walaupun istri Rasulullah juga umum. Rasulullah tiba, "Dari mana engkau Aisyah?" Dari mana engkau tahu itu nafasmu terengah-engah? <laughs> Rasulullah tahu nafasnya terengah-engah kena lari. Subhanallah. Jadi Rasulullah menjamin di hadapan sahabat mengatakan, "Ana khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli." Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya. Lihat, aku orang terbaik kepada keluargaku kata Rasulullah. Tidak ada satu pun istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan kecewa. Semua merasakan kebaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ada lagi hadis dari Abu Hurairah dan ini juga Subhanallah merupakan pelajaran luar biasa. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda kata Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Ragima anth, Ragima anth, Ragima anth. Ragima anth rugi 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 tiga kali bahasa lainnya mungkin bangkrut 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 pilot pilot semua lah yang menggambarkan kerugian man adraka abawaihi siapa yang masih mendapati kedua orang tuanya indal kibar sudah dewasa ahadahuma au kilaihima salah satu atau kedua-duanya falam yadkhulil jannah lalu dia tidak masuk surga maksudnya tidak masuk surga dengan berbakti kepada kedua orang tuanya rugi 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 memang ada riwayat yang lain yang wallahu alam saya tidak mengerti kedudukan hadisnya tapi di banyak diriwayatkan oleh para atau disampaikan oleh para ulama hadis tentang Rasul naik ke mimbar mengucapkan amin karena versinya terlalu banyak tapi yang hadis yang sahih yang ini tapi kalimatnya sama mungkin Bapak pernah dengar Rasul naik ke mimbar mengucapkan amin lagi bilang amin amin sampai tiga kali kemudian sahabat bertanya apa yang anda aminkan ya Rasulullah salah satunya ragima'an fumri'in adraka'abawaihi falam yudkhilahul jannah bunyinya sama Rugilah seseorang yang mendapati atau masih bertemu atau punya orang tua lalu orang tua keberadaan orang tuanya tidak menyebabkan dia masuk surga karenanya. Apa artinya Pak? Peluang masuk surga terbesar berbakti kepada kedua orang tua. Jadi jangan ini dianggap sebagai sesuatu yang sudah terlambat. Saya sudah tidak punya orang orang tua. Datang seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, Apa yang masih bisa aku lakukan untuk orang tuaku yang sudah meninggal? Apa sisa berbakti yang masih bisa aku lakukan untuk orang tuaku yang sudah meninggal? Diantara yang Rasulullah sebutkan adalah memelihara wakaf yang ditinggal orang tua, misalnya dulu bapak ibu masih memiliki apa yang. bermanfaat bagi orang lain entah itu sumur entah itu apa sajalah yang manfaatnya jariah-jariahnya dipelihara tapi ada orang yang hanya mengandalkan estetika rumah peninggalan orang tuanya sumur kok di depan rumah ini merusak keindahan pemandangan rumah padahal itu orang kampung semua ngambil air di situ ditutupnya karena merusak estetika dan tidak suka melihat orang kampung malam-malam ambil air di sumur peninggal ibunya ini melanggar kata Rasulullah jaga amal jariah ibu bapakmu kedua tetaplah menjaga hubunganmu dengan teman kerabat dan teman-teman akrab kedua ibu bapakmu subhanallah Jadi kalau dulu bapak kita sering memberi si A, maka dengan tetap menjaga pemberian kepada A walaupun bapak sudah tidak ada itu termasuk berbakti. Ini yang bisa kita lakukan? Bapak sudah meninggal, tetap kita ingat siapa yang masih teman kerabat, walaupun cuma niat, contoh saja. Bapak saya itu senang betul parfum. Dia Alhamdulillah kehidupannya berkecukupan secara materi sehingga tidak membutuhkan dari anak. Nah, tapi saya tahu beliau senang betul parfum. Nah saya belikan setiap saya tanya sama ibu masih ada parfumnya? Masih ada. Kalau tidak saya kirim lagi. Setelah bapak saya meninggal, saya tahu bapak saya dulu kalau saya kirim parfum, dia pisah menjadi yang kecil-kecil. Dibelikan botol kecil, dibagikan teman-temannya di masjid. Kasih temannya satu-satu yang datang awal-awal salat Jumat yang datang pertama. Setelah berapa lama saya teringat hadis ini, langsung saya buat kecil-kecil. Saya titip kepada adik saya, karena dia tahu mana teman-teman bapak yang dulu yang biasa di di masjid. Adik saya bilang, dah, dah sudah meninggal semua. Jadi bapak meninggal, temannya terus oh, saja habis sudah semua tidak ada. Tapi niat kita untuk melakukan, menjaga, melanggakan apa yang Bapak lakukan sudah ada. Subhanallah itu sama tertulis berbakti. Apalagi ada, begitu maksud saya. Teruskan. Jaga apa yang mesti kita jaga. Kemudian mendoakan mereka. Dan hadis lain dikatakan bersedekah atas nama mereka. Jadi setiap Bapak bersedekah, mintakan pahalanya juga untuk mereka. Sedekah yang kita berikan, apa saja. Termasuk berkorban, korban satu kambing, mohon kepada Allah agar pahalanya untuk orang tua, untuk istri, untuk anak, semuanya berkumpul di situ walaupun satu ekor kambing. Tidak usah gantian. Tahun kemarin ibu, tahun kemarin istri, tahun kemarin anak. Dan lima tahun satu-satu. Tiap tahun untuk semua, satu untuk untuk semua. Itu di antara yang masih bisa kita lakukan memohonkan ampun. menjaga kerabatnya siapa ya kita tahu saudaranya ke masih ada termasuk juga anak-anaknya cari mana anak yang paling disayang ibu yang sering terjadi ada anak yang paling anak mami sebutannya kan semua dia semua dia setelah ibunya meninggal hmm, sekarang ibu tidak ada mau manja sama siapa lagi sering orang dendam Iri kepada yang disayang ibunya Setelah ibunya meninggal Si anak ditelantarkan Dulu kamu paling diperhatikan Sekarang ayo bantu kerja Salah Harusnya dimanja lebih Saya teringat salah seorang Sepupu Setelah tamat SMA Dia berangkat ke Saudi Karena ada keluarganya sana Dia sempat masuk iqdat logawi di Umul Kuro Tapi kemudian Membantu pamannya itu kerja Restoran Dan sekarang dia subhanallah orang berhasil di Mekah. Punya restoran, catering, haji, umroh dan semuanya. Kaya raya. Kaya, kaya raya. Ibunya subhanallah sempat mengecap bahagia sebelum meninggal. Kemudian dia tahu salah satu cucu ibu yang paling disayang. Ketika menikah dia bilang aku yang urus semuanya. Dia bilang ke saya waktu saya hadir. Abdul Aziz Seandainya ibu masih ada, saya yakin beliau amat sangat bahagia melihat cucu kesayangannya diperlakukan sebegitu rupa. Saya bilang, "Sadak tayaki masyaallah, betul. Barakallahu fiik." Saya bilang, "Luar biasa. Betul, itulah yang benar." Semua iri. Ini dari dulu waktu masih nenek dia diperhatikan, sekarang sama paman juga diperhatikan. Banyak iri dijelaskan. Bawa saya lakukan ini karena ibu. Padahal yang miss pupu saya ini paling tidak suka sama bapaknya yang perempuan ini. Sering ima, tidak sukalah. Tapi subhanallah dia tidak melihat itu. Dia lihat betapa ibunya dulu amat sangat sayang kepada cucunya ini. Dia lakukan. Begitulah namanya berbakti pada orang tua. Jadi bukan hanya kepada temannya, bukan hanya kepada anaknya, tapi kepada cucu. Bahkan siapa saja. Ini masih, jadi punya kita punya kesempatan banyak untuk merebut gelar berbakti kepada orang tua, walaupun mereka sudah tidak ada. Apalagi masih ada? Sering-sering ditelepon, tanya kesehatannya. Kalau ada uang, pulang, kalau masih ada orang tua. Mas, dosa pulang di sini aja, kata istri. Iyakah? Kok pakai iyakah? Kalau memang mau pulang, deh, kemas kita pulang. Ah itu namanya suami mendahulukan orang tuanya bukan mendahulukan istrinya. Dah usahlah mas. Ah, ya sudah berangkat sendiri. Orang tua kalau memang membutuhkan kita pulang. Saya tinggal di Bontang selalu. Saya berharap ibu saya bilang pulang. Oh supaya cepat pulang. Tapi tidak pernah disuruh pulang. <laughs> ya karena sering telepon. Dan saya paling berharap dulu kalau orang tua mengatakan pulang sebentar, wah saya akan terbang. Kenapa? Karena itulah kesempatan berbakti pada saat diperintah langsung pulang. Tapi tidak. Baru mendengar saja kita, mendengar kita mau begini-begini langsung. Kesempatan, kesempatan nanti kita akan menyesal di akhirat. Aduh apa? Setelah meninggal, aduh. Makanya saya bilang kemarin, puisi dan cerita itu muncul karena banyak penyesalan. Nah kita yang mendengar ada puisi jangan turut menyesal sebelum ada sebab penyesalan sekarang kita mulai adik-adik yang muda-muda kuat-kuatlah menutilmu, ilmu tapi tidak ada manfaatnya kalau kita melantarkan ibu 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 kata Rasulullah orang tua oleh karena itu luar biasa hadis yang diriwayatkan apa namanya oleh Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu yang diriwayatkan al-Bukhari Muslim ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa ada hal yang amat sangat disukai manusia disukai tapi ketika Allah Rasulullah memberikan jalan orang merasa ah betulkah apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yubsata lahu fi rizqi barang siapa yang ingin agar rezekinya diperluas, diperbanyak, dimakmurkan dalam rezeki. Kemudian dipanjangkan usianya, fal yasil rahimah, hendaklah dia menyambung rahimnya. Rahim ini yang paling utama orang tua. Itu rahim asli kita. Baru semua yang berkait dengan ibu bapak, baru itu rahim. Yang lain, cabang-cabangnya, usul, akarnya, bapak ibu. Nah kalau kepada yang lain-lain saja kita harus sambung rahim, harus dijaga hubungan rahim kita, apalagi kepada bapak ibu. Subhanallah akan diluaskan rezeki. Kenapa takut meluangkan rezeki untuk ibu? Nak, masya Allah. Saya terus teringat waktu naik mobilmu di Bontang dulu, adem sejuk di sini ya Allah, aku naik angkot keringat baju baru, yang kamu belikan tu basah nak. Sekarang adikmu sudah bisa bawa mobil lo, kirimkan langsung mobilnya. Ah, oh, Pak ni ngawur aja, masa lo. Itu isyarat besar. Duhai anakku, seandainya kau kirimkan mobilmu ke sini. Oh, ibu tidak keringat lagi. Jangan keringat lagi, bu. Saya kirimkan. Biar anakmu yang keringat di bontang. Berani? Berani karena ibunya sudah meninggal. Tidak ada yang minta lagi. Harus begitu. Jangan dengar istri. Istri ngomel mobil. Baru masa dikasih. Ini mobil. Aku bisa beli karena doa orang tuaku dan didikan dia sampai ini Allah beri rezeki kepadaku karena doa ibu. Bukan doa kamu. Sejak kapan kamu menjadi istriku? Berapa tahun yang lalu ibuku dari aku lahir? Bagaimana engkau mencegah aku berbuat baik pada ibuku? Sampaikan ini bahasa saya. Ah, lah bahasa yang nyaman, yang santun, yang bisa diterima. Tetap sampai kapan membantu ibu bahkan sampai walaupun dia musyrik, walaupun kafir, bahkan walaupun dosanya banyak. Bantu, tetap. Dan bantuan terbesar kita apa? bimbing dia supaya menjadi muslim yang baik, bimbing dia supaya menjauhi kesyirikan, bimbing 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 itu juga berbakti yang luar biasa. Apalagi cuma mobil, motor, uang, dan lain sebagainya apa saja. Subhanallah. Luar biasa kedudukan orang tua itu. Ada seorang wanita istrinya Abdullah bin Mas'ud namanya Zainab. Zainab datang mendengar salah satu rasul sabda Rasulullah bersedekah ka tasaddaqna ma'asyiran nisa bersedekahlah wahai para wanita walaupun hanya dengan perhiasanmu itu Datang istrinya Abdullah bin Mas'ud Zainab kepada suaminya, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, engkau orang yang miskin." Abdullah bin Mas'ud miskin. Ingin rasanya ku berikan emasku kepadamu, tapi aku enggak tahu mana yang harusnya ku berikan hak sedekah ini, kepadamu yang miskin atau kepada yang lain? Coba pergi tanya Rasulullah kata Zainab, "Kamu saja," kata Abdullah, "malulah bertanya ke Rasulullah masalah dia yang miskin mau diberi istri." Pergilah Zainab ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bolehnya orang pergi bertanya kepada orang alim, tapi tidak langsung bertemu ya. Di sebagaimana Rasulullah. Ternyata kata Zainab ada wanita lain yang lebih dahulu juga menanyakan hal yang sama kepada siapa dia bersedekah kerabatnya atau orang lain. Ia menunjukkan rahim ini. Bilal keluar mengatakan tolong sampaikan ke Rasulullah tapi jangan ceritakan kami siapa tentang masalah kami. Saya ingin bertanya kepada Rasulullah. Tapi Rasul bertanya, siapa mereka wahai Bilal? Imratani min al-Ansar, dua wanita dari Ansar. Siapa mereka? Yang satu Zainab. Rasulullah mengatakan, Zainab yang mana? Istri Abdullah bin Mas'ud. Diceritakan masalahnya, katakan kepada mereka pahala mereka dua. Pahala menjaga kerabat silaturahim itu dan pahala bersedekah. Jadi ketika kita ingin bersedekah, sedekah yang paling banyak dan mendapatkan pahala double adalah untuk kerabat kita bukan orang lain. Dan kerabat terdekat kita siapa? Ibu bapak kita. Masa semua bapak, semua ibu, semua bapak, semua ibu. Kita juga maulah bersedekah sama yang lain. Ini dia yang paling utama. Masa bapak aja dibantu, ibu terus dibantu. Buat yang lain, dia yang utama. Kalau sudah terpenuhi, ada sisa baru untuk yang yang lain. Tapi mereka lah orang yang pertama. Dan inilah yang subhanallah apa namanya? kebiasaan para sahabat, para sahabiah yang selalu mengutamakan. Oleh karena itu, segala hal yang diperintah dalam agama menjadi ringan. kenapa ringan? Karena hal yang berat yang bertentangan dengan nafsu dengan jiwa kita sudah teratasi. Istri kan orang yang paling kita cinta. Karena langsung berkaitan dengan nafsu, cinta yang berkaitan dan pemenuhan seluruh jiwa. Tapi sekarang harus berhadapan dengan ibu. Memang kita cinta, tapi cinta kita kepada ibu sifatnya ketaatan bukan birahi. Kan sering birahi ini yang menghalangi kita berbuat ketaatan. Nah, istri sifatnya birahi. Ibu tidak. Oleh karena itu, ketika berhadapan dengan ketaatan pada ibu, kita harus melawan segala jenis cinta yang diawali di dasar nafsu. Tidak bisa dipungkiri kecintaan kita kepada istri itu. Begitu dia meninggal, misalnya ada tawaran menikah lagi, ah, kembali lagi masalah nikahnya. Mungkin akan nikah, bahkan satu aja ada kemungkinan nikah sampai dua tiga. Tapi ibu meninggal, tak akan terganti di hati kita dan ibu siapapun. Dia tetap walaupun bapak menikah lagi sehingga anak memiliki istri apa ibu kak tiri ibu apa, tak akan terganti kedudukannya. Kita bisa mentaati ibu tiri, bisa hormat pada ibu tiri, tapi tetap yang namanya kecintaan yang luar biasa. Dan itu yang didapat oleh Rasulullah pada sosok keibuannya Khadijah, istri beliau. Kan beliau dari kecil tidak punya ibu, hanya ibu susu. Menikah dengan ibu Khadijah yang usianya lebih tua. Keibuan Khadijah yang luar biasa, wanita kaya, cantik, jelita, wibawa, mulia, salehah dan semuanya ada pada Khadijah dirasakan luar biasa pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti merasakan cinta kepada ibu sekaligus cinta kepada istri. Suatu saat Fatimah berjalan ke arah Rasulullah ketika Rasulullah sedang duduk bersama ibunda Aisyah. Begitu dekat wahai Fatimah, engkau mengingatkan aku kepada ibumu, cara berjalanmu, senyummu dan cara hendak bertemu denganku. Sepontan ibunda Aisyah mengatakan masih ingat saja situa itu. Padahal sudah Allah ganti dengan yang muda. Ini wajar kalau istri cemburu. Cemburu kalau punya istri itu. Nah, kalau cuma punya istri satu cemburu sama orang lewat. Ya ketawa saja. Ada perempuan lewat. Bapak pas lagi di jendela. Ayo, ayo. Melotot saja. Yalah orang lewat. Ini yang punya dua. Apa kata Rasulullah spontan? Wahai Aisyah. Dialah maksudnya Khadijah. Yang melindungi aku pada saat semua orang ingin mencelakai aku, Dialah yang memberi aku pada semua saat semua orang mengambil dariku. Dia, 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 dia. Semua apa yang dilakukan ibunda Khadijah radhiallahihi salam kita bilang alaihi salam karena Allah mengirim salam lewat Jibril kepada beliau. Wahai Muhammad sampaikan salam Allah kepada Khadijah subhanallah. Langsung apa bahasa Indonesia ya. Apa Bunda Aisyah merasa tidak berharga di hadapan sekian banyak prestasi Khadijah. Kemudian dia mengatakan maafkan aku ya Rasulullah. Begitu dia bilang minta maafkan aku ya Rasulullah, Rasulullah langsung mengatakan engkau juga pilihan Allah wahai Aisyah. Lihat, tidak buta Rasulullah. Dia sebutkan fakta bahwa Khadijah layak dikenang. Tapi kemudian cintanya kepada Khadijah tidak mengatakan kamu Setelah beliau mengampekannya, Aisyah mengatakan maaf ya Rasulullah. Rasulullah mengatakan engkau juga pilihan. Allah subhanallah. Ini ada unsur keibuan pada Khadijah. Nah bagaimana kalau ibu kita yang selama ini betul-betul memberi itu tidak hanya unsur tapi asli betul. Nah, yang seperti inilah yang terus menyemangati kita untuk melantunkan doa kepada Allah untuk mereka yang sudah meninggal kemudian yang masih hidup dan dahulukan jaga mulut sering-sering mengucapkan terima kasih ibu jazakillah khair jangan malu memulai ucapkan doa kepada ibu setiap habis makan pegang tangannya jazakillahu khair ibu eh kamu mimpi apa nak kok gayamu beda sekarang enggak apa-apa biarkan terima kasih ibu doakan terima kasih itu iya eh, terima kasih enggak ada unsur doanya matur suwun hatur nuhun tampi asih matur itu semua hanya ucapan biasa tapi kalau bahasa nusantara semoga Allah membalas kebaikan Itu doa dan umum diucapkan jazakillah khair atau jazakillahu khairan kita ucapkan sama ibu kapan saja disterikakan spray apa berapa kali kita ucapkan itu cium kening ibu kalau duduk jazakillah khair ibu mungkin tak biasa adat kita seperti itu apa yang biasa cium tangannya apa yang beliau tahu itu sebagai tanda hormat dari kita lakukan kalau ibu tidak biasa dicium tangannya karena tidak terbiasa di kampung kita dan dia tidak anggap apa. Wah, kalau kita peluk dia baru dia merasa dihormati. Ya, peluklah. Jadi apa yang dia tahu itu sebagai bentuk kehangatan kita. Sering-sering. Kalau pulang, ini juga penyakit orang tinggal di rantau. Bawa istri anaknya pulang ke rumah mertua. Sampai sana istirahat pagi jalan. Jalan sama anak-anaknya istrinya. Pulang sore, ibunya nunggu depan rumah tetangga lewat loh bu. Kata anaknya pulang mana? Jalan-jalan sama istri anaknya. Pulang bawa makanan kota, fried chicken. Oh, apa lagi yang tidak pernah dilihat sama ibunya. Oh, pokil sudah tak buatkan itu loh. Sayur pedas. Ah, anak, anak dah suka. Saya sudah ini bawa ini. InsyaAllah. Baru datang. Ini yang sering terjadi. Yang masih punya orang tua pulang untuk orang tua. Saya sampai dikira kamu ni kayak perempuan aja yang tak pernah keluar rumah. Sampai dibilang gitu kerana saya terus bersama ibu. Saya bilang saya pulang untuk ibu bukan untuk kalian. Nah, kalau sudah ibu selesai istirahat baru saya keluar. Kemana? Jadi membahas begitu. Ibu kita, ibu mumpung dan ibu saya ini ibu apa namanya? Ibu Sambung. Bule saya dinikah sama ibu bapak saya karena ibu, ibu saya meninggal menikah lagi dengan adiknya ibu saya dan tetap saya katakan semua saudara ini sama al khalah bi bin -bi um kata Rasulullah bibi itu sama kedudukannya dengan ibu apalagi ibu Tidak ada mungkin bapak punya ibu tiri hormati begitu bapak meninggal tidak diurus lagi eh urus tetap itu istri bapak yang ditinggal. Urus uh, bagaimana ibu? Santuni. Alhasil, alhasil. Apa saja yang berkaitan dengan orang tua. Utamakan, utamakan. Karena itu jalan surga atau jalan neraka kita. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni kesalahan dan dosa kita yang dahulu pernah menyakiti orang tua. Kita pasti pernah menyakiti hati mereka minta ampunlah kalau tidak sempat minta ampun dahulu maka mohonkanlah ampun kepadanya eh, mohonlah mohonkanlah ampun kepada Allah untuk mereka mudah-mudahan kata para ulama doa anak yang memintakan ampun untuk orang tuanya bisa sampai membersihkan seluruh dosa bapak dan ibu yang sudah meninggal rutin anak mendoakan memohonkan ampun untuk orang tuanya dapat menghapus kecuali perbuatan syiriknya wallahu a'lam bissawab terus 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 maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan untuk mereka dianggap atau ditulis sebagai berbakti kepada mereka dan insyaallah anak yang berbakti kepada orang tuanya akan menerima bakti anak kepada mereka. Bagaimana kita ingin dapatkan menantu begitu kita terhadap menantu. Bagaimana kita ingin dapat mertua seperti itulah kita lakukan kepada mertua terus begitu. Semua berbalas di dunia semua berbalas. Kaidahnya adalah innal jaza min jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan amal yang kita lakukan. Balasan di akhirat sesuai dengan amal kita di dunia. Balasan di dunia sesuai dengan apa yang kita lakukan di dunia juga. Terus akan begitu. Bukan hukum karma. Tapi itu balasan yang Allah tetapkan. Kalau Allah mau dihapus, kalau tidak Allah biarkan. Kalau hukum karma dianggap pasti ber, berlaku. Tapi kalau balasan tergantung Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita mohon ampun dan berdoa, mudah-mudahan Allah tidak membalasnya di di dunia dan di akhirat. Tapi Allah ampuni dan Allah bersihkan semuanya untuk kita dan juga orang tua kita. Hadanallahu Allah ya kumajmain. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته